Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫамрӑк ӑстасен WorldSkills чемпионатӗнче кӑҫал 63 енпе тупӑшӗҫ. Малашне унта аслӑ ҫултисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Шупашкарти Амазони паркра ача сасси татӑлмасть. Ҫӗнӗ тӑвайкки нумайӑшне илӗртет, ӑна хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса тунӑ. Йӗплӗ пралук леш енче те ҫынсемех. Вӗсен пурнӑҫне этем ирӗкӗсене хӳтӗлекенсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫра кашни ҫын тӗрлӗ тавар туянать, тӳлевлӗ пулӑшусемпе усӑ курать. Анчах та вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтермен е ирӗкне пӑснӑ тӗслӗхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Халӑх прависене хӳтӗлекен тытӑмсен ӗҫне паян правительство ҫуртӗнче ӗҫлӗ ларура тишкерчӗҫ. Туянакансен прависене хӳтӗлес ӗҫре халӑха хыпарласси те пӗлтерӗшлӗ. Туянакансем хӑйсен прависене аван пӗлсен ултава е иккӗленӳллӗ лару-тӑрӑва ҫакланас хӑрушлӑх чакать. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Павел Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑха хыпарлас ӗҫ валли 2019 ҫулта республика хыснинчен 705 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Видеороликсем, тавар пахалӑхӗ пирки хыпарлакан кӑларӑмсем хатӗрленӗ, тӗрлӗ йышши ҫавра сӗтелсем ирттернӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри Роспотребнадзор уйрӑмӗпе пӗрле 478 тӗрӗслев ирттернӗ, 311 ҫитменлӗх палӑртнӑ. Ытларах ҫак тӗслӗхсем суту-илӳпе ҫыхӑннӑ тесе пӗлтерет Роспотребнадзорӑн регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Пахалӑхӗпе тивӗҫтермен, усӑ курмалли тапхӑрӗ тухнӑ апат-ҫимӗҫ тупса палӑртнӑ тӗслӗхсем пур. Ҫавӑн пекех сӗт-ҫу продукци ҫинче тӗрӗс мар хыпарланине е маркировкине пӑснине те тупса палӑртнӑ. Айӑплисене явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткулин, Бахтияр Велиев. Урамра ҫанталӑк кунсерен улшӑнать. Паян сывлӑш температури 0 градусран пысӑкрах, ыран вара сивӗтмелле. Ҫанталӑк вылянипе коммуналлӑ хуҫалӑхсен юра вӑхӑтра пуҫтармалла. Анчах та ҫул ҫинче хӑварнӑ тимӗр утсем юр тасатакан техникӑна пысӑк чӑрмав кӳреҫҫӗ. Тулта ҫанталӑк ҫуркуннехи евӗр. Чылай ҫӗртре шыв юхать, утма та хӗн. Паянах ҫулсене тасатмасан ыран ҫанталӑк шӑнтнипе шыв пӑрланса ларать. Ҫакна шута илсе Шупашкарти Дорекс пӗрлешӳ ӗҫченӗсен канма пӗлмесӗр ӗҫлеме тивет. Юр убирать тӑвакан машинӑсене кунта чӑрмавлӑ. Мӗншӗн тесен ку урамӗ кала та хӑй те хӗсӗктерех. Ҫавӑнпа ларнӑ хӗллехи вӑхӑта запрещающий знаксем, чтобы пире ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе юра пуҫтарса илме. Техникӑна хӑварма юраман ҫул-йӗр паллисем пулсан та водительсем вӗсене пӑхӑнмаҫҫӗ. Ветерансен госпитальне Вӑрнар районӗнчен килнӗ Николай Алексеев та ҫул йӗркине пӑснӑ. Васкавлӑ пулӑшу больници ҫумӗнче машинӑсем валли ятарлӑ чарӑну лапамӗ пур. Анчах та унта вырӑн питӗ сахал иккен. Ахаль эпир килтӗмӗр кунта, леченине ҫӳретпӗр. Кашни кун килес пек лечение. Ӑҫта лартмалла машине? Ма туса памасть услови? Машине штрафплощадкӑна кайса илсе килмелле пулчӗ Хеверскина. Машинӑна штраф лапамне илсе кайнӑшӑн 1569 тенкӗ тӳлемелле. Унта пулнӑшӑн кашни сехет 69 тенкӗ кӑларса хума тивет. Икӗ енне те ӑнланма пулать. Юрне те тасатмалла, сывалма килекен ҫынсем валли те машинӑсене лартма вырӑн йӗркелесе памалла. Вот так госпиталь ветеранов. Кашнин машина пур. Больницана килетпӗр ҫакӑнта. Ӑҫта лартмалла? Вот неужели ҫак вырӑнтакӗ пӗр ну, вунӑ машина или что кала, кӗрсе лармаллах. Вырӑн тума ҫук-ши? Ак инвалид килчӗ ури ҫук унӑн, афганец. Ӑҫта кайса ларнӑ? Вольный лартма пултарать, чӑнах та урама. Но кунта вот ниҫта лартаймастӑн. Тимӗр утсене ветерансен госпиталӗн картишне кӗрсе лартма пулать иккен. Унта 30 машина таран вырнаҫать. Вӗсенчен улттӑшӗ сусӑрсем валли. Ку хыпара пире госпиталӗн тӗп тухтӑрӗ Владимир Осипов пӗлтерчӗ. Картише кӗме хапха ҫинче вырнаҫтарнӑ номерпе шӑнкӑравламалла ҫеҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкар хулинче 160 тимӗр ута ҫул йӗркине пӑснӑшӑн штраф чарӑнӑвне илсе кайнӑ. Йӗркене пӑсакансене вара малашне те явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Раҫҫейри айӑплава пурнӑҫлакан службӑн Чӑваш Енри управленийӗн юсанмалли ҫурчӗсенчен пӗри Куславкка хулинче вырнаҫнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта саккунпа айӑпланнӑ 636 хӗрарӑм. Вӗсенчен 134-шӗ Тутарстан Республикинчен. Ҫакӑ кӳршӗллӗ регионта хӗрарӑмсем валли юсанмалли учреждени ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Читлӗхри пурнӑҫ условийӗсемпе икӗ республикӑн ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Тӗрлӗ. Тӗрлӗ сӑлтавпа читлӗхе лекнӗ хӗрарӑмсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫличчен кунти цехсенче кӗпе-тумтир ҫӗлеҫҫӗ вӗсем. Раҫҫейри хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсем валли ҫуллахи-хӗллехи ҫар формисем, предприяти-организацисем валли ӗҫ тумӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн шалу та илсе тӑраҫҫӗ. Кунта лекнӗ хӗрарӑмсем пушӑ вӑхӑтне те усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӗсем кружковой работӑпа заниматься тӑваҫҫӗ, гимнастика, спортпа. Тата пушӑ вӑхӑтра видеостудире вӗсем хӑйсен валли видео ӳкереҫҫӗ. Вара ҫав видеороликсем учрежденинче кӑтартатпӑр. Пушӑ вӑхӑтра эп юратап ӳкерме, кӗнеке вулап. Ҫавӑн пек вӑхӑт. Шашка выляма ҫӳреп вӑхӑт пулсан. Телевизор да, комнатӑра пур. Киносем пӑхатпӑр. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсем йывӑрлӑха ҫакланнисен ӗҫ условийӗсене пӑхса ҫаврӑннӑ май кунти пурнӑҫ условийӗсем япӑх маррине палӑртрӗҫ. Пӳлӗмсенче таса, ҫутӑ, чӳрече саккисем ҫинче чечексем ешереҫҫӗ. Колоние лекнисем хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене тӗрӗслеме килнисене тӳрремӗнех пама пултарчӗҫ. Явап тыттарнипе пӗрлех пирӗн вӗсене тӳрӗ ҫул ҫине тӑма, саккуна пӑхӑнса пурӑнма вӗрентмелле, палӑртрӗҫ Чӑваш Енпе Тутарстанри ҫын ирӗкӗсене хӳтӗлекенсем. Желаю вам счастливого пути. Федерацин ҫӑмӑллӑхне тивӗҫекенсен пысӑк пайӗ – сусӑрсем. Вӗсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗн пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Ҫакӑн валли кӑҫал Чӑваш Ене 690 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Асӑннӑ укҫаран 45 миллионӗ кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче килсе ҫитнӗ. Унпа федераци ҫӑмӑллӑхне тивӗҫекен 100 000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Компенсацие хваттер е ҫурт хуҫи шутланакан ҫынна параҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне харпӑрлӑхра тӑракан пӗр хваттершӗн кӑна илме пулать. Ун валли гражданинӑн хӑйӗн е шаннӑ ҫын урлӑ халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен пая пӗлтермелле. Тӳлеве палӑртма ыйтса ҫирӗплетнӗ йӗркепе ҫырнӑ заявлени тата ҫын кам пулнине ӗнентерекен документ тӑратмалла. Никама та манман, нимӗн те манӑҫман. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе 2020 ҫула Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Чӑваш Республикинче ҫавра ҫулпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем тахҫанах пуҫланнӑ ӗнтӗ. Тӑвай салинче вӑрҫӑ ветеранӗсем тата тыл ӗҫченӗсем шкул ачисемпе тӗл пулчӗҫ. Тӑвай районӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 5429 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 3160-шӗ таврӑнайман. Паянхи кун районта 7 ветеран, 182 тыл ӗҫченӗ тата 41 тӑлӑх арӑм пурӑнать. Вӗсем пурте Ҫӗнтерӳ кунне ҫывӑхлатнӑ. Тӑвай районӗнчи Ҫӗнҫырма ялӗнче ҫуралнӑ Феодора Стеклова ашшӗпе пӗр кунта вӑрҫа тухса кайнӑ. Унччен вара Шупашкарта связист профессине алла илме ӗлкӗрнӗ. Ленинград ункине аса илсен халӗ те пӑлханать 97 ҫулти ветеран. Шыв илме кайма та чӗр тамӑк пулнине калать. Пулемет шатараттарать. Пулемет илсе килейместӗн. Билсе выртӑр кайран. Эй, туру. Чул билсе выртӑр пир ачасем, хӗрсем. Питӗ туста кунта пӗр Ленинград пекки уразӑма кӗрсе пуҫҫӑ пӗччен тухнӑ Ленинград. Ҫӑкӑрпан та 500 грамм киле илсе килме те ҫук. Пулемет шатараттарать те ӳпелесе пырать. Йывӑрлӑхсене парӑнман Феодора Ивановна Берлина та ҫитнӗ. Польша, Латви, Литва, Эстони ҫӗрӗсене фашистсенчен хӑтарма хутшӑннӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче фронтпа тыл пӗрле пулнӑ. Пӗрисем хаяр ҫапӑҫура тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ, теприсем тылра тар тӑкса ӗҫленӗ. Тӑвай районӗнчи Анаткас Тушкил ялӗнче пурӑнакан Екатерина Никитина ачаранпах колхозра ӗҫленӗ. Вӑкӑрсемпе Тӗмер вӑрманне пӗрене турттарма кайни халь те куҫ умӗнчех, аса илет тыл ӗҫченӗ. Питӗ лачакаллӑччӗ вӑрманӗ. Туртайпа лашисем сахал. Вара вӑкӑрпа янӑ пире. Ваҫк текен вӑкӑр пулнӑ, Мишка текенни. Вара тенӗ тӑвайккинче улнӑ чухне ҫав пирӗн Ваҫка ухаймастчӗ, Мишка ухать. Тата эпӗ ҫар заводӗнче ӗҫленӗ, Лендоскинче. Пире унта конверче тӑратнӑ. Эпир те порох вӗҫҫи янӑ, порох. Вӑрҫӑра пурӗ 27 миллион совет ҫынни тӑкӑннӑ. Кашни ялта, кашни хулара, кашни ҫемьере хӑйсен паттӑрӗ пур. Ҫитӗнекен ӑрун ҫӗнтерӳ хакне пӗлмеллех. Пурӑнакан ветерансене хисеплетпӗр, вӑл тӗрӗс, но анчах ҫав вӑхӑтрах пирӗн манса каймалла мар, пиртен уйрӑлса кайнӑ, пуҫне хунӑ ҫынсене, сене пирӗн пӗлмелле, унӑн хушаматне те, ун ятне те пӗлмелле, унӑн кӑҫал ӳссе ҫитӗннӗ, шкулта вӗреннӗ, каждый шкулта вӗсен портречӗсем пулмалла, каждый шкулта вӗсем ҫырнӑ уголоксем пулмалла, музей пулмалла. Шкул ҫук ялсенче палӑксем лартмалла, астӑвӑм хӑмисем уҫмалла, салтаксен паттӑрлӑхне яланах асра тытмалла. Астӑвӑм каҫӗнче Ленинграда ҫӑлар. Кинофильм кӑтартрӗҫ. Тӗлпулӑва йӗркеленӗ чӑваш кино ӗҫченӗсем ҫавнашкал мероприятисем пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине калаҫҫӗ. Вӗсем кашни районтах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Артур Галкин. Хӗл кунӗсенче вӑхӑта ача-пӑча йӗлтӗрпе, ҫунашкапа ярӑнса хаваслӑ ирттерме кӑмӑллать. Анчах савӑнӑҫлӑ кану саманчӗ инкек-синкекпе ан вӗҫлентӗр тесен ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнмалли ҫинчен те манмалла мар. Ҫакна тӗпе хурса Шупашкарти Амазони паркра тюбингпа ярӑнмалли ҫӗнӗ тӑвайкки хатӗрленӗ. Этнокомплексра халӗ ача-пӑча сасси тата та хаваслӑрах илтӗнет. Ҫӗнӗ тӑвайккине шӑпӑрлансем те, ачасемпе ҫамрӑксем те перемеч ватрушкӑпа ярӑнма савӑнсах ҫӳреҫҫӗ. Вӑл халӑха хӑрушсӑрлӑх мелӗсене пӑхӑнса ярӑнмалли лапам пулнипе те илӗртет. Трассӑна ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса хатӗрленӗ, хӳтӗлев картисемпе ҫаврӑнмалли вырӑн та йӗркеленӗ. Ярӑнса аннӑ вӑхӑтра ӑнсӑртран пырса ҫапӑнса сураланасран вӗсене ҫемҫе поролон минтерпе хупланӑ. Чи кӑсӑкли, ярӑнма кӑмӑллатӑн пулсан, ҫунашка туртма та юратмалла, текен каларӑш пирки те манма пулать кунта. Сӑртран шуса ансан ярӑнмалли хатӗре бугель каялла тӑвайкки ҫине илсе хӑпарать. Ку ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те ҫӑмӑллӑх кӳрет. Питӗ лайӑх кӑмӑлсем. Ҫакӑнта ярӑнма килтӗмӗр паян ачасемпе. Классный час ирттерес терӗмӗр. Ачасене питӗ килӗшрӗ, савӑнсах ярӑнчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсем ачисене хӑйсене кунта яма пултараҫ. Хӑрамалла мар, ярӑнма пултараҫ, савӑнма пултараҫ. Ярӑнмалли трасса 130 метр тӑршшӗпе танлашать. Хӑрушсӑрлӑха инструкторсем те ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Вӗсем кану вӑхӑчӗ халӑха хаваслӑ йӑл-кулӑпа телей парнелетӗр тесе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Валерий Жуков. Тӗнчере ҫамрӑк профессионалсен олимпиади вӑй илсе пырать. Унта пулас парикмахерсем, апат пӗҫерекенсем, токарьсем, программистсем, тӗрлӗ профессие алла илес ӗмӗтлисем тупӑшаҫҫӗ. Раҫҫейри ку юхӑм 2012 ҫултан пуҫланнӑ. Ҫак кунсенче регион шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем йышӑнчӗҫ. Халӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ унта. Аслӑ ӑрури ӑстасем те хӑйсен пултарулӑхне тупӑшура кӑтартма пултарӗҫ. Кӑҫал пурӗ 63 енӗпе тупӑшӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне 18 лапамра туптӗҫ. Вӗсен ӗҫне 470 тӳре сӑнаса хак парӗ. Тупӑшӑва Чулхула, Самар, Тулӑ облаҫӗсенчен, Тутарстанпа Питӗр хулинчи ҫамрӑксем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал пӗрремӗш хут 50 ҫултан иртнӗ ӑстасем 25-ӗн хутшӑнӗҫ. Саккӑрмӗш уҫӑ чемпионат республикӑра нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗрен ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашмалли майсем нумай кунта. Ӑмӑртма, вӗренме, ӑсталӑха ӳстерме пулать. Ҫавӑн пекех пулас ӗҫ вырӑнне тупма та ӑнӑҫлӑ вырӑн ку. Кӑҫалхи Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ҫитес шӑматкун нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче иртмеллеччӗ. Анчах та ӑна уйӑх вӗҫне куҫарчӗҫ. Ӑшӑ ҫанталӑк, юр сахал пулни йӗлтӗр чупӑвне туллин ирттерме чӑрмав кӳрет. Ҫакна шута илсе спорт уявне нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирттерӗҫ. Тӗп старт кӑҫал Шупашкарта, республикӑри хӗллехи спорт тӗсӗсен центрӗнче пулӗ. Вӑл тӗп хулан станци ҫумӗнчи урамӗнче вырнаҫнӑ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне кашниех такӑрлатма пултарать. Уявра яланхи пекех тӗрлӗ ҫулсенчи ҫынсен тата VIP-чупусем пулӗҫ. Йӗлтӗр ҫине профессионаллӑ спортсменсем тата ветерансем тӑрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кашни дистанцире палӑртӗҫ. Чи ҫамрӑк тата чи аслӑ ҫул ӳсӗмлӗ йӗлтӗрҫӗсене ятарлӑ парнепе савӑнтарӗҫ. Кашни ҫулах «Газпромӑн» регионсене газпа тивӗҫтерекен Шупашкарти пӗрлешӗвӗ тата «Газпромӑн» Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗ «Пӗрлӗх ҫулӑмӗ» конкурс йӗркелеҫҫӗ. Унӑн ҫӗнтерӳҫисене ҫак кунсенче хаваслӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Паянхи кун пурнӑҫа кӑвак ҫулӑмсӑр курма та, куҫ умне кӑларса тӑратма та пулмасть пулӗ. Газӑн чӑн пӗлтерӗшӗпе пахалӑхӗ шӑпах шартлама хӗл сиввисенче палӑрать. Республикӑри тӗрлӗ ял-хулара пин-пин ҫынна ӑшӑлӑхпа хӑтлӑх парнелеме Чӑваш Енри газ хуҫалӑхӗ пулӑшать. Пӗрлӗх ҫулӑмӗ газпа пӗлсе парӑма кӗмесӗр перекетлӗ ӗҫлекен организацисемпе уйрӑм ҫынсене пӗрлештерекен конкурс. Вӑл пӗр-пӗрин хушшинче ӗҫе килӗшӳллӗн йӗркелеме, хутшӑнусене ҫирӗплетме те май парать. 2019 ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе конкурсра 12 предприяти палӑрнӑ. Вӗсене тӑватӑ уйрӑмра чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче «Химпром», строительство хатӗрӗсен комбиначӗ пӗрлешӳсем, котельная энергетика компанийӗ тата саккунпа айӑпланнисен пиллӗкмӗш колонийӗ. Ҫавӑн пекех хаваслӑ ларура уйрӑм ҫынсем хушшинче ирттернӗ викторина ҫӗнтерӳҫисене те саламларӗҫ. Вӗсен хушшинче ҫут ҫанталӑк газӗпе ултавсӑр та перекетлӗн усӑ куракан ҫичӗ ҫынна палӑртнӑ. Ҫак йышра Куславкка районӗнчи Пилешкассинчи Иван Морозов, Шупашкар хулинчи Татьяна Васильевӑпа Дмитрий Алексеев. Ҫак конкурс питӗ лайӑх япала, мӗншӗн тесен вӑл пире хамӑрӑн. Обязанностьсене темелли партнер умӗнче лайӑххӑн ӑнӑҫласа пыма пулӑшать. Ҫакӑнта ытти ҫынсемпе, ытти предприяти пуҫлӑхӗсемпе встречаться туса, хамӑр хушӑра калаҫса опыт, хамӑр опыта пысӑклататпӑр. «Газпромӑн» регионсене газпа тивӗҫтерекен Шупашкарти пӗрлешӗвӗн тата «Газпромӑн» Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Кияметдин Мифтахутдинов кӑвак ҫулӑмпа усӑ куракансемпе ӑна тивӗҫтерекенсене яваплӑха туйнипе пысӑк ҫитӗнӳсем тунине палӑртрӗ. Этот конкурс мои работники предложили. Ҫак конкурса йӗркелеме манӑн ӗҫтешсем сӗнчӗҫ. Эпӗ вӗсен сӑмахне ырларӑм. Эпир кашни ҫулах пӗтӗмлетӳсем тӑватпӑр. Пирӗн тӳрӗ кӑмӑллӑ потребительсем нумайӑшне паллатӑп. Эпир юлашки вӑхӑтра халӑха хыпарлас ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑратпӑр. Ҫакӑ пире ҫынсемпе хутшӑнса тӗрӗс йышӑну туса ӗҫлеме пулӑшасса шанатӑп. Икӗ ен килӗштерсе ӗҫлени республика экономикине тухӑҫлӑ аталантарма пулӑшнине Чӑваш Енри строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Алексей Грищенко та асӑнчӗ. Знаем, как начинаются отопительные сезоны. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, хутмалли тапхӑр пуҫлансан чылай ыйту тупӑнать. Вӗсенчен нумайӑшӗ укҫа тӳлеменнипе ҫыхӑннӑ. Вӑл вырӑнта тӑрӑшакансене йывӑрлӑх кӳрет. Шкулсемпе муниципалитетсенче ӑшӑ пултӑр тесе вӗсем ҫакна саплаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эсир паян ҫак ыйтусен пӗлтерӗшне ӑнланакан ҫынсене чӗнни вӑл ырӑ ӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Павел Редков.